Oh lôn pike kan, di Aceh Utara nyoe, seudeh tapi na, seunang tapi na. Lôn ureuëng Aceh Utara. Jadi, le ka ureuëng-ureuëng tapuwoe dari Malaysia, boh ureuëng meuninggai, boh ureuëng sakét, kureueng sambutan daripada peumeurintah nyang na di Aceh Utara. Contoh lôn peugah, di Aceh-Aceh nyang laén, ramé tapuwoe-puwoe jeunazah, mandum disambot oleh pemerintah-pemerintah setempat. Contoh di Bireuen, na Bupati Bireuen nyang siap melayani masyarakat 24 jeuem di saat na musibah ureuëng luwa geupeupriek ambulan. Di Aceh Timu pih sama. Ha, di Aceh Timu na mantan bupati nyang siap meunampung di saat na ureuëng musibah di luwa geupuwoe keudeh u Aceh, geufasilitasi ambulan geupeupre. Meunan cit PAS Aceh Serantau di-cover seluruh Aceh. Ubena jeunazah nyang tapuwoe di Malaysia, alhamdulillah dibantu oleh PAS secara percuma, hana jicok péng meusiringgit pih. Moho kan? Dan di Aceh-Aceh laén. Tapi di Aceh Utara lôn kalon, di saat na ureuëng musibah, payah tatelepon ambulan daripada luwa untuk tapuwoe jeunazah nyan keu di gampông. Harapan lôn untuk keu kiban cara Aceh Utara nyan beuna saboh ambulan nyang khusus untuk melayani masyarakat. Contoh na musibah di Malaysia, ureuëng na Aceh Utara musibah. Hana payah lé tatelepon ambulan daripada Bireuen, hana payah lé tatelepon ambulan daripada Aceh Timu dan di Medan dan di Banda Aceh. Jadi lôn rasa untuk ukeue beunalah saboh titik temu untuk masyarakat Aceh di luwa nyang susah di Malaysia nyoe ataupun nyang meuninggai. Jadi neutulông kalon keunan. Dan mungkin neubantu dari segi péng rupiah meujuta-juta han mampu, tapi sikureueng-kureueng jih neubantu kamoe dari segi nyan mantong. Alhamdulillah, beureukat keurjasama geutanyoe, walaupun hana ambulan nyang pre di Aceh Utara nyang khusus untuk peunyeumputan jeunazah di Medan ataupun di Banda Aceh, tetapi mantong na rakan-rakan nyang laén nyang siap membantu memfasilitasi ambulan secara percuma di seluruh Aceh. Ya, banyak nan beureukat perjuangan ureuëng nyoe bacut-bacut sapo. Alhamdulillah, na saboh keuringanan walaupun dibantu oleh ureuëng-ureuëng nyang laén. Ya, ban untuk keu harapan lôn, pemerintah Aceh Utara tetap bersama ureuëng-ureuëng di luwa untuk membantu masyarakat-masyarakat Aceh yang susah di Malaysia.